igre misle na tebe, budućnost kako se oslanja na tebe? Kako se osjećaš ti u sezoni, jel može budućnost do kraja? Pa ja se veoma dobro osjećam i veoma sam srećna što sam dio ovog tima i što sam došla ovdje u Budimpeštu na Final Four. Mislim da je to za jednog mladog igrača veliko iskustvo. Pa ja se, mislim, sutra znamo svi koliko nas očekuje težak meč, ali ja se stvarno vjerujem u moj tim i nadam se da ćemo na kraju triumfovati, jer je veoma jak protivnik, a igraju još i kući, ali stvarno kad mi igramo onako kako znamo i kako najbolje umijemo, mislim da nas niko ne može pobijediti. Igrali ste dosad dvije utakmice sa Džerom ove sezone, šta ste naučili od? Pa na toj prvoj utakmici smo, tamo kad smo ovdje igrali u Mađarskoj smo izgubili, ali drugu smo pobijedili. Već u toj drugoj utakmici smo ispravili dosta stvari koje smo griješili u prvoj i veoma je dobro smo igrali protiv njih, što smo ih već osjetili u takvom novom sastavu. Tako stvarno i analizirali smo ih i dosta i stvarno mislim da uopšte ne mogu da nas iznenade. Biće razlika neka ove 15.000 ljudi navijaju? Pa ja ne znam da je to samo još motiviše za sve nas djevojke da igramo još bolje i znamo da će dosta ljudi iz Crne Gore doći, tako smo veoma srećni zbog toga što će i oni biti tu uz nas. Hvala vam.